Хаумыгыз. Башкортостан юлдаш телевидениеһендә юл патруле тапшыруын карайһыгыз. Бүгенге сыгарылышта Салаватта шәп йөрергә яратучы водитель идәрләүдән касып мәктәп сыгарылыш укучыларын сак тапатмай кала. Өфөлә яшәүче юл эшчеләренә һөҗүм итәргә ниятләгәндә осып төшә. Өфөлә 1000 велосипедист көне булып үтте. Ошо һәм башкалар турында хәзер үк карай алаһыгыз. Республикала үткән чаршамбыла бер юлы 2 үлемесле юл фаҗигаһе теркәлә. Мәсәтле районында Төнөн Кропачево-Мәсәгут әсет юлында 7-нче модель ВАЗ машинаһының водителе юлдаш барган МАН авыр йөк машинаһына бәрелә, кюветка түнкәрелә. Дәүләт автоинспекциясе пресса хезмәте мәгълүматлары буенча 21 яшьтәге водитель вакыйга урынында һәлак була. Уның 20 яшьтәге пассажиры тән ярәхәтләре белән дәваханага озатыла. Тагы бер авария шулай ук төнге вакытта Каридель районында була. Базилеевка Ургыш трассаһында 33 яшьлек катын 12-нче ВАЗ автомобиле руле артында кюветка түнкәрелә. Катын вакыйга урынында ян бирә. Бұл факттар буенча әле тикшерү эшләре алып барыла. Салават калаһында шәп йөрергә яраткан водитель язгы бал репетициясе вакытында мәктәп сыгарылыш укучыларын тапата яза. Бұл юл фаҗигаһе 24 майда була. Якынча мәгълүматлар буенча Лансер автомобиле водителе уны эҙәрләп барган дәүләт автоинспекторларынан касып барган. Октябрьская урамын үткәс, ул шыгарылыш укучыларының язгы бал репетициясе барган Ленин майданына килеп сыга. Майдан һәм якын тирәләге урамдар ябык булуга карамастан, шаһиттар әйтүенчә, водитель кәм тигәндә сәгатенә 110 км тизлек менән куа. Дзержинский урамына борылганда Лансер борылышка инмәй, Nexia автомобиленә бәрелә. Касырга теләгән водительде һәм уның пассажирын полиция хезмәткәрләре тота. Зыян күрүчеләр юк. Бұл вакыйганың шарттары асыклана. Башкортостанда өс үсмер квадроциклда юл ситендә торган автомобильде бәрдерә. Интернет селтәрендә вакыйга урынынан беренче видеокадрдар килеп сыга. Бұл эмоциональ видеоязма социаль селтәр кулланучыларның күбеһен битараф калдырмай. Бұл кадрдарды ватылган Лада Гранта хуҗабикәһе төшергән. Уларда бәрелештән һуң шунда ук булган момент. Күрүебезчә, үсмерҙәр ердә кыбырламай да яталар. Әмма машина хуҗаһын зыян күрүчеләрнең хәле бернисек тә борсымай. Исегезгә төшерәбез. Авария яңрак Бөрө районында була. Үсмерҙәрҙең өсөһө лә күп тән ярәхәттәре ала һәм дәваханага озатыла. Республика дәүләт автоинспекцияһы пресса хеҙмәтендә әйтеүҙәренсә, квадроцикл тейешле рәүештә теркәлмәгән, балалар мотошлемһыҙ хәрәкәт иткән була. Полиция хеҙмәткәрҙәренә бәлиғ булмағандарҙың нисек транспортҡа эйә булғандарын асыҡларға тура киләсәк. Италияла Рәсәй туристары булган автобус түнкәрелә. Юл фаҗигаһендә бер кеше һәлак була, унаһы тән ярәхәттәре ала. Иртән Сиена-Флоренция трассаһынан барган автобуста ямгыһы 60 пассажир булган. Буны Италиялағы Рәсәй илчелеге расланы. Автомобиль юлдары менән идара итүсе Анас Итальян компанияһы биргән мәгълүматлар буенча, авария Монтериджоне калаһы янында була. Вакыйга урынынан булган видеоязмалар рус телендәге телмәрҙе ишетергә була. Кадрдар шулай ук түнкәрелгән автобустан яшь кешеләрҙең сығыуын күрһәтә. Урында законды һаҡлаусы идара хеҙмәткәрҙәре эшләй. Зыян күрүселәр дауаханаға оҙатыла. Өфөлә Зәки Вәлиди урамында бер ир юл хеҙмәтселәренә һөжүм итә. Эшселәр әйтеүенсә, ул иҫерек булған. Яҡынса мәғлүмәттәр буйынса, баш ҡалала йәшәүсегә юл хеҙмәтселәренең төнгө ваҡытта эшләүҙәре оҡшамай. Шуға күрә ул шәхсән был һорауҙы сисергә уйлай. Ир һуғыша башлай. Эшселәрҙең береһен махсус техниканан һөйрәп сығарырға ынтыла. Һөҙөмтәлә үҙе осоп төшә лә башын вата. Вакыйга урынына медицина ярдамы килә. Улар беренсе ярдам күрһәткәс, хулиганды дауаханаға алып китәләр. Строительную технику, видать, хотел разобраться, потому что мы работаем ночью. Он находился в состоянии алкогольного опьянения, руки у него не выдержали, и он сорвался с лестницы, ударившись головой. Больше ничего не могу сказать. То есть мужчине просто не понравилось, да, вот ему? Да. То, что днем мы работаем, не нравятся пробки везде, ночью, соответственно, то же самое, мы шумим. А как он вообще появился? Выбежал? Перешел через дорогу, через 3 полосы, через оживленную улицу. А все в порядке с вашим рабочим? С нашими рабочими все нормально. Республикала 1000 велосипедист көне булып үтте. Үткән якшәмбелә 10 меңдән артык кеше велосипедтарда ҡала урамдарына сыҡты. Ике тәгәрмәстә йөрөүҙе яратыусылар колоннаһы 9-нчы тапҡыр инде Өфөнөң үҙәк урамдарынан үтә. Быйыл велопарадҡа өфөлөләр генә түгел, шулай уҡ Салауат, Октябрьский, Нефтекама, Стәрлетамаҡ ҡалаларының йәшәүселәре лә ҡушылды. Колонна башында ҡатнашыусыларҙы баш ҡаланың элекке башлығы, хәҙер Рәсәй Федерацияһы Федераль йыйылышының Совет Федерацияһы ағзаһы Ирек Ялалов ҡаршы алды.
Старт иртәнге 11 яртыла бирелде һәм колонна Аграр университетына табан юнәлде. Велосипедистлар шул тиклем күп ине. Хатта колонна башы Үҙәк баҙарға еткәндә, уның арттағы ҡатнашыусылары һаман старт башында ине. Әйтеп үтәйек, Ламая барьеры мәрхәмәтлек проекты сигендә велосипедистларға матур һандар һатыуҙан 25 000 һум аҡса йыйылды. Йо Вело Башкирия проекты етәксеһе, Башҡортостан велосипедисттар берләшмәһе йәштәр йәмәғәт ойошмаһының рәйесе Регина Билалова әйтеүенсә, колонна 12 000 ҡатнашыусынан торҙо. Тағы ла 2 000 кеше беренсегә Нефтекама, Стәрлетамаҡ, Салауат, Октябрьский ҡалаларында үткән велофестивалдәрҙә ҡатнашты. Республика юлдарында 232 видео күҙәтеү камералары булдырыласаҡ. Булар республика бюджетынан түләнгәндәре генә. Көн һайын 8 000 бәхет хаттары килеп тора. Әммә юлдарҙың камера менән йыһазландырылыуы талап ителгәндән тик 16%-ын гына тәшкил итә. Әлегә камералар юл тиҙлеген боҙоуҙы гына теркәй ала. Тик уларҙың функцияһы яйлап киңәйтеләсәк. Республиканың баш дәүләт автоинспекторы Динар Ғилметдинов фараз итеүенсә, камераларҙың функционалы киңәйтеләсәк. Киләсәктә улар ҡаршыға сығыу, йәмәғәт транспорт юлына инеү, светофорның хәрәкәт итеү тыйыусы сигналына үтеү, стоп-һыҙыҡ өҫтөнә менеп китеү кеүек ҡағиҙә боҙоу осраҡтарын теркәйәсәктәр. М5 трассаһының иң хәүефле урындарының береһендә йәүләрҙең юл аша сығыу урыны янында ҡуйылған камера әлегә тиҙлекте боҙоуҙы ғына күрә. Әммә ысынбарлыҡта ул юл ҡағиҙәләрен боҙоуҙың 35 төрөн теркәй ала. Бындай күп функциялы камералар бигерәк тә автомагистралдәрҙең хәүефле урындарында кәрәкле. Мәҫәлән, йыш бәрелештәр булған юлдар сатында. Дөйөм республика трассаларында 57 камера ҡуйыласаҡ. Шулай уҡ 2 йыл эсендә Ырымбур өлкәһе яғына автомагистралдың Өфөнән Стәрлетамаҡҡа тиклемге өлөшөн яҡтыртыу ҡарала. Ошо сараларҙың барыһы ла юлдарҙа үлемесле хәлдәрҙе кәметеүгә һәм кеше ғүмерен һаҡлап ҡалыуға йүнәлтелә. Башҡортостанда хәүефһеҙ тәгәрмәс исеме аҫтында 46-нсы республика кимәлендәге конкурс тамамланды. Ул йыл һайын Дәүләт автоинспекцияһының региональ идаралығы ҡарамағынан уҙғарыла. Һәм был юлы бөтә Башҡортостандан 250-нән ашыу мәктәп уҡыусыларын йәлеп итте. 3 көн дауамында улар төрлө номинацияларҙа көрәштеләр. Хәүефһеҙ тәгәрмәс конкурсының тантаналы бүләкләү церемонияһында республиканың 63 район һәм ҡала командалары. 3 көн буйы улар теоретик белемдәрен һәм юл ҡағиҙәләрен белеү кимәлен практик ярыштарҙа күрһәттеләр. Шулай уҡ беренсе медицина ярҙамын күрһәтеү һәм ижади эштә үҙҙәрен һынап ҡаранылар. Скейтбордтар, роликтар, өҫтәл уйындары һәм башҡалар. Бүләктәр һәм приздар беренсе урындан 10-һына тиклем барыһына ла тапшырылды. 2 тәгәрмәсле транспорт төп номинацияларҙың береһе велосипедты фигуралы йөрөтөү өсөн Шишмә районына бирелде. Иң ҡыҙығы аҙаҡта. Чемпион кубогына Ишембайҙың йәш инспекторҙары лайыҡ булды. Барлыҡ һынауҙар һөҙөмтәһе буйынса улар иң күп мәрә йыйғандар. Үҫмерҙәр үҙҙәре әйтеүенсә, был еңеү улар өсөн көтөлмәгән булып сыҡты. Для меня было очень сложно на фигурном вождении велосипеда. Но, несмотря на все трудности, с которыми мы столкнулись, мы все-таки победили. Конкурстың төп маҡсаты юл ҡағиҙәләрен пропагандалау. Йыл башынан балалар ҡатнашлығында 139 юл фажиғәһе теркәлә. Һөҙөмтәлә 4 бала һәләк була. Статистика буйынса күпселек осраҡ мәктәп каникулдары ваҡытына тура килә. Тап шуның өсөн конкурс май аҙағында уҙғарыла. Пропаганда начинается от детей. Когда дети в малом возрасте это понимают, они становятся взрослыми, они не только сами это соблюдают, они учат других ребят и взрослых людей. Поэтому такая большая задача, и мы ее выполняем совместно со всеми преподавательским коллективом, со всеми сотрудниками госавтоинспекции территориальных подразделений. Хәүефһеҙ тәгәрмәс конкурсы тамамланды. Тик Ишембайлылар өсөн түгел. 3 июндә улар Ҡазанда үтәсәк Рәсәй кимәлендәге ярыш майҙанына сығалар. Балаларҙы тотҡан ҡоролмаларҙың хәүефһеҙлекте булдырыуҙарында шик юҡ. Автомобиль әле һатып алынмаған һәм был осраҡта баланың фекерендә күҙ уңайында тотоп, нисек уның хәүефһеҙлеген булдырырға. Ошо турала Шкода MS Motors рәсми дилерынан белеп ҡарайыҡ. Ғаилә автомобилендә уның һәр бер ағзаһы үҙен уңайлы һәм хәүефһеҙ тойорға тейеш. Шкоданы дөрөҫ мәғәнәһендә ғаилә автомобиле тип әйтергә була. Хатта уны һайларға ла бөтә ғаиләң менән мөмкин. Иң бәләкәй пассажирҙарҙы ла үҙең менән алырға ярай. Хәҙер быны эшләү бик еңел һәм ябай. Шкода автоүҙәге тест ваҡытында балалар хәүефһеҙлек ҡоролмаларын биреп торалар. Улар тейешле сертификация үткән һәм Шкода автомобилдәренең теләгәненә ҡуйыла ала. Улар һеҙҙең балағыҙ өсөн махсус ҡулайландырыла. Шулай итеп, автомобиль һатып алған мәлдә ғаиләгеҙҙең барлыҡ ағзаларының теләктәре күҙ уңында тотола. Ә тест-драйв мөмкин тиклем хәүефһеҙ уҙғарыла. Для меня очень важно, чтобы машина понравилась всей семье. А как это узнать, если не вся семья на ней покаталась? Поэтому мы выбрали Шкоду. Ведь у них можно взять машину с детскими креслами, и мои сыновья тоже могут поучаствовать в выборе данной машины. Баланың хәүефһеҙлеге ата-әсәләр ҡулында. Ҡайҙа ғына бармағыҙ, баланы мотлаҡ рәүештә махсус хәүефһеҙлек креслоһына ултыртырға кәрәк.
Күн һайын юлдарда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шулардан күбеһе видео теркәү корылмалары объективтарына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлдарындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларда тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Был видеоны Өфе районының Начапкино авылы эргәһендә төшергәннәр. Мобиль репортер әйтүенсә, Кошкорт фабрикаларының береһенең авыр йөк машинаһы тавык навозын яланда түгә. Тура мәгънәле бысрак эшен эшләгәс, водитель урында яшәүчеләрдән касмаксы була. Уны бастыра башлайдар. Халык хәбәрчесе үзеннән бында яшәүчеләр ошо хәлде бер ай күзәтә инде. Кешеләр насар ефкадарланалар һәм тиешле органнарда был хәлде туктатырга сакыралар. Юлда болан килеп сыкка яхшы күренеш түгел. Бигрәк тә ул тура һәм күсмә мәгънәле болан булһа. Тәгәрмәс астына ташланган урман хайваны автомобиль хуҗаһына күп кенә кыенлыктар тудыра. Машинаның ямшәюе лә водительдең күңел торышылы. Боландар, игътибарлырак булыгызсы. Авыр йөк машинаһын бәрдерү насар идея. Беренчедән узып китә алмаячаксың барыбер. Икенчедән грузовикларның үлем зонаһы бар. Әмма буга карамастан кыюлдар табыла шулай да. Ярай да автомобильнең ватылуы менән генә тамамланһа. Әтү мама меня фура убила килеп сыгыула бар. Кайһы сак юл капыл тамамлана, ә кайһы сак юлда әйләнмә хәрәкәт итү урыны килеп сыга. Роликтың герое юлында нимә килеп сыкканын вакытында аңлап өлгермәй. Бұл хәл тагыла шуны исбатлай. Юллардагы тамгалар түңәрәк, шакмак, өсмөеш формаһындагы ябай хүрәт кенә түгел, ә еш кына гомерде хаклап калучы элементтар. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. Думаете, что подарить автолюбителю? Отличное решение — подарочная карта «Лукойл». Ее можно оплатить топливо, товары мини-маркета и кафе на АЗС «Лукойл». Позвольте владельцу подарочной карты самостоятельно выбрать подарок. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. ОСАГО 24. Полис со скидкой до 50%. Бесплатная доставка. Ищите нас в Дубльгисе по телефону в Уфе 266 46 24. Наружка и коврики всего 200 рублей. Питстоп Уфа. Кирова 128/1. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнеш тәсилләрендәге безнең төркемгә я булма 8927 350 63 94 WhatsApp хандарына ебәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булһын. Һау булыгыз.